Sagoria nwng puila first bahai khe malaikha, hwnkhe malaiwi bo bai bahai khe permanent wngkha, permanent wngma pore nono tangwi naislejakha, tangwi kaklaikha? Puila to bo bai ang ani dolni yang twino sinikha. Norok puila thangphuru hinkhe chwlani buma norokno accept da khaisa? Puila thangphuru hinkhe to buma aswk khe hamjago ano. Chwng permanent wngmani hinkhe 3 bosorni bisi kai tongkha ta. Hinkhe ani ma bai ani parents rok bai borok malaijak. Kainani kok rijak, bora paikhe kainani hinwi salaijak ta. Bo se sao, bo ama nono hai hai hino, hinkhe ani khuk bai thang, bo bai call rogo, line o tongwi rogo, hinkhe mane onek sao, bwrwi bai kok ta sadi, nini bagwi alka bwrwi kwrwi da, alka bwrwi mankha hinkhe haino nwng pogwi thangno, nwng pogwi thangdi, amtwi bwrwi hamya rokno nwng tamni hamjagwi tong, bwrwi sitra pora kwrwi rokno hinwi. Aborok sao ta, hinkhe ang dukhu nango, haiphano ang kunu saya ta. Mane chwla bo nono tabuk sak nangliya ta na? Ani ma babu song se chal de, hinkhe ang bo nwng bai kakha ta, hairok sao ta bo aro. O video belai uansukmung kotor tei chwng puilano sanai tamo borok sitra khe hamjakna mana da eba pora lekha kwrwi bikra bwsarok hinkhe kebo bai hamjak maya da? Chwng tangwi o kok sakha hinkhe abo kahai khoroksa bwrwi chwngno sakha, bo khoroksa chwla bai hamjagwi 3 bosor permanent khe tongkha. But tabuk borok kaijakna jora khe o chwlani buma bupha a bwrwino sitra lekha pora kwrwi bikra bwsa hwnwi sak nangya khibi kwlangkha. Sudu aswk simiya, bini hamjakma chwla bo tabuk khe buma buphani kok bai a bwrwino Facebook o hamya photo riwi viral khai rwkha. Tei chwng joto saimano viral wngma ulo a bwrwini life tamo wngwi thang, hai diba? Phaidi hinkhe chwng tini o bwrwi chwngno bini secret life diary yapharwi rima bagwi chwng bini secret life diary no khulugwi nailaino. A bagwi a secret life diary channel no paithak jora kaham khe naidi buji manai. Paithago norok o chwla tei chwlani buma buphano ekdom naslernai borokni tomung sai manma ulo. Chwngno story rohorkha khoroksa mwnai ADC Khumulwngni, bini hamjakma chwlani kami Bisramganj tei borokni kwcharo kebengnai bwrwi hinkhe Omorpur bwkhakni. Phaidi hinkhe tabuk sai manlaino o mwnaini secret life diary. Puila swkang bwrwino bini dol sakha, "Nwng khoroksa chwla bai hamjaknai de, o chwla ekdom borok kaham, bui kahai philik phalak wngya, borok kaham se." Bini dol abo kahai kok sakha. Aphuru bwrwi bo dolni kokno khwnai sakha, "Ako borok kaham se hinkhai number ridi, swkang a chwla bai kok salai naigena." Bwrwi atwkhe sawi borok number share khailaikha. A jora hinkhai tei tamo sanai, joto borokno saimano abo hinkhai puila chwla bai bwrwi kok sama jora jotono kaham kokthai kwtwi baino salai bwkha manwi thango hai diba? Same borokni life o abo kahaino wngkha, puila kok sama jora chwla bai bwrwi ekdom kaham kaham kok salaima bisingtwi khoroknwi bwkha manwino borok hamjaklai thangkha. Aboni ulo khoroknwi hamjaklaima bisingtwino chwla tei bwrwini nogo joto saimanwi borok permanent khe thango phaikhe last silai tongma borokni hamjakma 3 bosor complete wngkha. Tabuk a 3 bosoro tamo wngkha abono chikonsa kok bai sana thangkhe chwlani buma bupha puila o bwrwino nukma jorano chajagwi kha phurjak tongkha. Tei khaksa bwrwini buma bupha bo o chwlano chajagwi kha phurjak laikha. Abo haikhe khungni nukhungni okra borok chajaklaima bisingtwino chwla bai bwrwi 3 bosor permanent khai hamjaklai tongkha. But tamo sanai, chwng joto saimano jotoni life o no abo kahai salbrum tongthok tei naithok jora tongya. 3 bosorni yagulo khe salsa nokbar hamya sipchai phaima bai nokni nukhung khungchili koboni thangna nangkha. Tangwi hinkhai chwlani buma buphano baksa borok sakha, "Norok le family background kaham, chwla bwsabo kaham, lekha pora gwnang. Tei norokni hamjwk le bwrwi bo sitra, lekha pora bo kwrwi, plus family background bo hamya. Abo kahai bwrwi sitra bai tangwi kaina muchungjak tong." Parani borok chwlani buma buphano abo kahai khe kok sakha. A bagwi a salni simi chwlani buma bupha o bwrwino chajakya naslerjagwi borokni bwslano sakha, "Nwng tei o bwrwi bai ta malaidi, tangwi hinkhai aswk bwrwi sitra porijakya bikra bwsarok bai nono kaiya." Chwlani buma bupha abo haikhe kok sai borokno swkangna naikha. Haiphano chwla sakha, "Ang bono se hamjago hinkhai bo baino tongnai. Norok puila se kunu saya, tabuk khe tangwi teisa sai tong." Chwla abo kahai kok sai nokni ongkhorwi a bwrwi bai malaina thangkha. Chwla ulo bwrwi bai malaima jora bini nogo joto problem wngmani a kok sakha bwrwino. Je bini ama babu bwrwino sitra, lekha pora kwrwi, bikra bwsa hwnwi sak nangya wngmani a kokrokno. A jora bwrwi ekdom dukhu nangjagwi kabwi sakha, "Nini ama babu se ano sitra, lekha pora kwrwi, bikra bwsa abo kahairok kok sawi chajakya hinkhai nwng tei ang bai ta tongsidi. Ang bo tei norokni aro thangliya, belai lachi sukha," bwrwi o kok sai kapkha. Aphuru chwla sakha, "Ama babu jesa phano sawi tongthung, ang le nono se hamjago, nwng baino tongnai, promise no." Chwla swmai tangwi tei waisa bwrwino bini nogo twlangwi thangkha. Olo chwla bai bwrwi nogo sokima yagulo khe chwlani buma bupha da kari tubukha o chwla bai bwrwino tanwi bwtharsina hwnwi. Tangwi hinkhai borok ekdom o bwrwino nasikna se muchungjakliya a bagwi ta. Tei bupha nogo tongtwtwi borokni bwslano saka, "Saichung hinkhai nogo hapdi, bwrwi gwnang hinkhai nokni ongkhor thangdi." Buphani kokno khwnai chwla bai bwrwi nok yakarwi teisa kiphil thangkha o bwrwini nogo. Atwi kheno chwla o bwrwino hamjago hwnwi bwrwini nogo 6 month eba 6 mas tongwi tongkha. Salsa chwla bai bwrwi kisa kok bangwi walaikha, a bagwi chwla o bwrwino yakarwi nokni ongkhor thangkha bini kamio. Aboni ulo bwrwi bini chwlano call khaikha tei nasing sukha phada phaino hwnwi, haiphano chwla kaham hamya mungsa respond rwliya. A jora khe bwrwi teisa lachi twtwi direct o chwlani nogo thangwi chwlano naitugwi kha. Haiphano a jora chwla nogo kwrwi bini ama bwslano kharwi rihorkha tei saka je nini aro lubi rwui twlangmani tabuk phano nogo phaiya, aro ta naituk phaidi ani bwsano. Chwlani buma atwi khe kok sai kudugwi rohorkha. A bagwi bwrwi saichungno kabui teisa nogo phirok thangkha. Tei a salni simi chwla bai bwrwi janija lama wngwi kebo kebono contact kwrwi kha. Aboni 2 mas eba 2 month ulo chwla tei waisa phone number kwtal bai o bwrwino call khai saka, "Ano sida sinika pogwi de thangkha," hwnwi. Chwlani khorangno khwnai bwrwi onek dukhu nangjagwi saka, "Nwng aswk borok kwmakha, nwng ano atwi khe yakar kwlangma ulo ang tamo wngkha nwng uansugwi de nai, tamo swk nwng ani bwkhano kosto rwui thwngkha." Bwrwi o kok sai kapkha. A jora chwla teisa saka, "Ako ang tei atwi wngya, tabuk nwng baino kaham khe tongsinai, ano bisas khaidi." Chwlani kokno khwnai bwrwibo hamjak tongma bagwi tei waisa haino hai bisas khaikha o chwlano. Atwi khe borok khoroknwi teisa hamjaklai tongma jora bwrwi o chwlano daily call khaikha, but daily a chwlano call waiting mankha, waisa wuisu khe chwla call receive khai sao, "Ani nokni borok bai se kok sao," hwnwi, phiyaba kubuio hinkhai chwla alka bwrwi kwtal bai se kok sao daily no. Salsa chwla bini WhatsApp DP jaga o bwrwi kwtalni photo rikha. Aphuru puilani bwrwi abono nugwi o chwlano swngkha, "WhatsApp DP eba profile photo rijak o bwrwi sabo?" hwnwi. A jora chwla chalak saka, "Ani mwnai se," hwnwi. Teibo phano puilani bwrwi o chwlani kokno bisas khaiya wngwi screenshot narwgwi jotono swngwi naikha o bwrwino keboda sini bini number ridi hwnwi. Abo haikhe puilani bwrwi DP rijak bwrwino naitumang naitumang last phaisingo hinkhai a DP rijak bwrwini joto detail mankha, plus phone number bo mankha, tei o bwrwi hinkhai Omorpur bwkhakni hwnwi sai mankha. Detail tei phone number manma ulo puilani bwrwi tabuk last ni bwrwino eba DP rijak bwrwino call khai swngkha, "Nwng a chwla bai bahai khe sini tamo tong?" hwnwi. Aphuru tabuk last ni bwrwi saka, "Ang o chwla bai hamjak tongo tei chini hamjakma 2 mas wngkha," hwnwi. Bini kokno khwnai puilani bwrwi saka, "Ang se bo bai hamjagwi tongo, chini relationship 3 bosor laiwi tongkha. Please nwng chini kwcharo ta phaidi," puilani bwrwi o kok saka. Aphuru tabuk last ni bwrwi teisa saka, "Nwng jesa phano sai tongdi, ang tei kagwi maliya." Abo kahai kok sai phone tonwi rwkha. Aboni yagulo hinkhai o chwla saimankha puilani bwrwi joto bini tomung saiman thangkha hwnwi. A bagwi chwla puilani bwrwino call khe saka, "Sinal phaltu, nwng ani tomung saimankhe mendra wngkha. Nwng kahai bwrwino ang tei nangya, nini sai phano bwrwi kaham mankha. Nwng tei chwngno swkagwi maya, tei ang tabuk nono Facebook o viral khai rwsinai." O chwla abo kahai kok sai bini tabukni bwrwi bai khoroknwi khe Facebook o viral khai rwkha, o bwrwi sinal phaltu phalnai hwnwi number rok joto jaga share khai rwbaikha. Tei viral wngma ulo hinkhe tamo sachinai, kwbangma chwla rok a bwrwino call khai nang nungya kok saka, bwswk khe phalnai, buphuru malainai, salsani dam bwswk, abo kahai ekdom bisir kok sajakha o puilani bwrwi. Amswk daily salbrum kosto rijakma bagwi o bwrwi tini chwngno share khaikha bini secret life diary, abono khwnai baksa borok uansuk naithung hwnwi. Tei o chwla viral khaimani aboni action police case to sure khlainai plus 3 bosor tongwi chai yakarmani bo action bo wngnai. Tei last kok jotono sanai, norok kebo abo kahai tongwi chai yakarjak khe eba hamya jaga viral khaijak khe direct a borokni mungwi police station o report ridi, ta kiridi, ta lachidi. Tangwi hinkhai nini life nosto khaimani abo khe sabo kaham khlai rwnai, a kokno uansuk naidi. O video ni main kok abono a chwla puila hamjakgwi nogo twlang phuru khe bini ama babu mokol kana mokol phuli da. Tabuk borokni bwsa chwla buini bwsano tongwi chai tongthok paikhe aphuru chwlani buma bupha o bwrwino sitra lekha pora kwrwi bikra bwsa atwi khe jatre jat kok sai borokni bwsa bai swkakna rwngkha haida. That's mean norok okra borok se sakni bwsa chwlano hamya phwrwngma kwlaio. Because agi norok sikla sikli tongphuru atwino wngna ta, joto bai tongo chao yakarjago. Aboni bagwi tabuk norokni bwsa chwlano bo atwino phwrwngo, buini bwsa bwrwi bai tongwi chai yakardi hwnwi. Ani kokno khwnai norok bihik bwsai mwkhang nasigwi naidi, mwta mwchang norok atwi wngnani o boyes rogo. Jodi norok bujinai borok eba buma bupha kaham hinkhe tini atwi khe o bwrwino sitra bigra bwsa hwnwi khibi glak khamu. Norok aswkno o bwrwino chajakya swkakna hinkhe norokni bwsa puila nogo bwrwi twlangma jorano kaham khe kok se bujugwi swkagwi mano, bujikha da? Wansuk naidi, a kokno khoroksa nokni okra borok buma bupha wngwi bahai khe buini bwsa bwrwino khai hamya khlaina muchung. Tei norokni bwsa chwla khe joto jaga kaham haida, abono tei family background kaham hinjak amo sachi maya bwla. Tabuk norokni bwsa chwla puilani bwrwino 3 bosor tongwi se yakar kha, abono karwi tabuk alka bwrwi bai hamjagwi kwphalai tongmani bo. Olo 3 bosor wngkhe teisa sitra bigra bwsa hwnwi swkak laidi. Tangwi hinkhe norokni agi sikla sikli tomung se atwi hinkhe ba bwsano bo abono phwrwng tongo ta. Chwng tangwi abo kahai kok saka jotono wansuk naidi, baksa chwla eba bwrwi nokni okra borok phwrwngma hamyani bagwi bwsarok atwi wngma nugo, mane baksa tongo atwi ta. Paithago chwng baksa borokno abono sanai, janija bwsano amsano kaham naithok gwnang bai kaina muchung khai puilani simi janija bwsano kaham phwrwngwi naikol tongdi. But buini bwsajwk eba kubuni bwrwi bai tongwi chana simi ta phwrwng naidi, tangwi hinkhai je bwrwi le bisas khai hamjagwi hamjakma borok bai tongo chao. But ulo a chwla khai duka khai kwlang khe atwi jora je yakar kwlangjaknai belai kosto wngo. Please keboni bwkhano atwi khe ta thwnglaidi, chwla phano bwrwi phano. Tamoni hinkhai jesa bwrwini buma bupha naiya je borokni bwsajwkno buphang kwlaijak bwthai khainani, buji naidi a kokno.